Nomong'ina Jerusha Momanyi, omochumbe o Nyamira Ecounty, rituko ria rero riarenge rituko ria goaka chikura ase chiward chiaito chionsi isato, Nyamaiya, Ekerenyo na Nyansiongo. Ritang'ani tototebi Nyasae mbuya ase engencho yogotoikia rituko eri. Tosaire ekio giakoreire rituko rigima, lakini buna riachagete egetuko kemaambia nabo riachagete namang'ana aya, abanto basokire konya kominyokani bare, nkorigani bare. Togakumia ng'a abanto aba bakoriganigwa nombanto ki. Lakini bono yachire goika bono marogoba eclimax, ekero twaigure nabanto baitirwe, goeta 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 ase chigo chiward echi iga abanto bakominyokania, abanto bagoakwa, baakirwe emioro, yaani abande baakirwe chinsara. Igo ntagete goteba ng'a ebi ne this aya namang'ana totancherane buna abanto abamo konya kominyokani goitana ase eng'encho y'obogambi obo bware korigwa obogambi oboke bore ase chiwodi chiaito. Nigo nalanirie amang'ana aya nyuma y'ogotebiwa ng'a abanto baito baitirwe abande mbare nyama ya nyagetari, nakumirie ng'a Egesasaisi eke gose ekiarenge gochora getochi gochora omonto gotoraa nkiarenge gocha koira abanto baito baende nyagetari. Ase igo inche buna mama county igo nare gokana ng'a aya aro tari mang'ana maronge akoreka rituko eri. Ntomanyeti mbanto ki aba barenge naende tomomanye ng'a intwe abagusii ekero tore buna tore iga ntore targeted buna egroup ere bwango gokora amaya naende ere bwango ase ogokora amabe buna ayia bono. Onye nabageni ba isiko bacha gotokorera aya, gaki togoteba ng'a aya namang'ana amabe, aya tarenge mang'ana naintwe tware konyora ase rituko ria rero. Ase baria bonsi baba injured, inche buna mama county nabasabeire okobwena kwa bwango, naende natebire amang'ana aya abwatigwe kabisa, goikera tomanye ekerenga nkereki kiare chigari chiasambirwe, Mpaka echinde korwa mambia chiare gwatwa ebirore, abanto bare kominyokania, abanto bagokura, eyio emineti ng'a abanto mbarenge bakoinstigate okorwa kwarenge korwa ase chinsemo gete, igo buna inche mama county nigo ngoteba naki bono Nyasaye twaikire bono iga nkagete ebituo biasiekirwe, lakini naende ekero chikura chikogenderera kobarwa gaki abanto baminto nabasoroirie. It's not a matter of life and death. Chikura chikoba bono iga chiche naende chigende, lakini obogima bogenderere. Tiga tosaberane amaya tokore omwaka oyo buya, abanto baito batware obomoyo, ribaga toraminyokanie abanto baitane barusanie obogima. Igo nainche buna mama county, hii maneno ambayo tumesikia taraba amang'ana amaya gocha ase amato aito.